Sabono kirijak nwng? Kolomno da? Swngcharni jwngjalno da? Juddo wngwi tongmarokno da? Na pusukya wngwi tongmarokno da? Na belai kheno bigra khangra wngwi tongma abono da nwng kirijak? Na swngcharni netarokno? Na swngcharni leaders rokno? Sabono? Ta kiridi. Nini Kaitor nini logi tongo. Bo nono khibiya, bo nono yakarya. Bororok tabuk swngcharni swnamjakrokno se kirijaklai, lengpralai tonglaio. Swnamnaisano khe patta se rwlailiya. Aboni bagwino tangwi kirimung phai, swnamnaisa logi tongmano saimanya, swnamnaisa hamjagwi tongmano saimanya, aboni bagwi se kirimung phaio. Nwng tomoni kiriya khe, kwplai khe, hamchajak khe, tongthokjak khe, tei belai khatung khajago tongna muchung khe lama twngsano tabuk, abo wngkha Jisu Khristo. Yes, chini Babu kaham Kaitor aswk khe chwngno hamjak kha. Chini bagwi Jisu Khristono rohor kha. Bini bahan swkakjakmani bai, bo baithang kok khnaui boli rwjakmani bai, kwthwini mesani kwthangwi bachamani bai chini kaham wngkha. A kahamo nwngbo sokphaina muchungo, a kwplaio nwngbo sokphaina muchungo, hinkhe lama twngsano tabuk Jisu Khristo se. Bwkha bai khe bono poito khlainani se, bukhuk bai khe Subrai hwnwi gosinani se. Haikheno tamo wng mwthangjakmung bodolo khopjago. Bo bai thansa wngwi borok kwtal wngo. Bo chini bagwi bigra wng phaimani bai chwng gwnang wngkha. Hallelujah. Amoni swngcharni circumstances, swngcharni leaders, swngcharni kwbangma tongo. Respect rwdi, borom rwdi. Phiyaba kirinani bagwi ya. Tangwi hwnmale Malik Babu kaham Jisu Khristo ri tabuk chini logi tongo. Kha srangwi tongthoknani se tabuk. Belai khatung khajakhe yapri sanani se tabuk. Kirimung nini ani bagwi liya. Tangwi hwnmale chwng swngcharni ya, chuknohani se. Hallelujah. Swngcharni borok tamo khlai mannai? O bwsakno simi se bwtharwi mansinai, tekto rwi mansinai, sasti rwi mansinai. But Kaitor mani phola, a mol brumni langma, abono tangnani, haikhe ba mungsa swk khlainani tei keboni phan kwrwi. Aboni bagwi nwng tabuk bo category tongna muchung? O swngcharo tongwi kiriui, sundruui, machaui, belai tekto khe tongna muchung, naki Jisu Khristo tei yapri seui, bono Subrai hwnwi gosiui Kaitor nukhungni borok wngwi belai khatung khaja khe da kha srangwi tongna muchung? Alaida langmano manwi belai kheno khom khom khe tongna muchung tabuk nini thani-o. Swngchar mungsa nono rwya, kirimung uanamung simi se rwo. Phiyaba Kaitor tamo rw alaida langma, mol brumni langma, khatung khaja tongthokmung. Hallelujah, permanent blessings, permanent healing, permanent alaida. Tabuk nini thani choice. Jisu Khristo twi phaiwi da a bebak alaidano receive khlainai, na swngcharo tongwi da bigra seleng wngwi tongnai? Choice is yours. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Amen.